Oke, assalamualaikum. Ini ada laptop mau di-upgrade nih, pakai SSD. Bawaannya masih harddisk nih. Bawaannya harddisk. Dulu waktu beli di sini dan langsung di-upgrade ke 16 GB. Ya, ini udah bawaan 8 GB dan ditambah merek Vigen 16 GB. Yang PC-nya ini ya, 266 volt, 266V sorry. Nah, sekarang mau di-upgrade pakai SSD NVMe ya. Ini ada soketnya di sini satu. Sama sekalian bersihin, bonus bersihin ininya, fan-nya. Ini nggak dibongkar. Terus angin ikut gitu. Ini pada kotor ya. Dan jangan lupa soket baterai dilepas dulu, paling utama ya. Ini serinya nih, TUF FX505D. Oke, sekarang eksekusi. Pertama ini langsung dibuka aja, ada bautnya. Nah, bisa. Dipasang. Ini merek Adata ya, XPG. XPG. Oke, sudah. Ini pengamannya dan fan. Debunya banyak banget coy. Oke, ini RAM-nya. Pasang lagi, dan masangnya harus bunyi ceplek, kretek gitu ya. Ini pembersihan tanpa bongkar ya, soalnya nggak terlalu kotor banget, nggak terlalu apa ya, tebel gitu, masih oke pakai dikuas-kuas. Tinggal nanti ditiup sebentar. Tiup, langsung ngebul. Pada keluar tuh ya. Oke, ini C-nya dihapus ya, C-nya dihapus. Lepas dulu atau gimana? Tadi inget drive C-nya berapa? Kisaran 334. Ada OS-nya dia. Oh, ada nama OS-nya. Tapi Terus lebih kecil daripada data ya. Datanya ada di kisaran 500. Oh ya, siap. Berarti nggak apa-apa. Nggak apa-apa, dipasang asal ingat nama dan jumlah partisinya biar nggak salah format. Terus sekarang tinggal dipasang lagi soket baterainya. Sekarang tinggal langsung aktif lagi. Tekan sedikit dan pelan. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, and wanna hate
Oh, ini kosong. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. Kalau yang kurang makan, ya diangkat dulu. Dan ini dia hasilnya. Sudah selesai terinstall ya. Ini SSD-nya 512 kebaca 476 dan ini hard disknya ya. Kurang lebih 1 tera kebaca 931. Ini yang tadinya sistem di format buat data. Jadi lebih luas ya. Kalau tadinya ini udah merah nih. OS sebelumnya udah merah. Ini data udah merah. Terus kerasa lambat, diganti SSD NVMe yang lab. Oke, sekarang dites buat speednya. Nah, tes di sini. Ces. Tungguin. Widih. 2400. Keren. Ini sebenarnya tadi kan yang LED ya. Maksimal perform 2100. Beda ya LED-nya. Kalau yang 512, kalau yang 128 itu dia maksimal 1800 ya. Tapi di sini maksimal tertulis 2100 Mbps per second read speednya. Tapi di laptopnya kebaca 2400. Ini ASUS TUF ya. FX505 ya. Kalau nggak salah tadi. Oke, inilah hasil speed SSD-nya. Beda jauh ketimbang hard disk ya. Hard disk itu ya speed 130 Mbps per second lah, kurang lebih. Oke, dan thank you sudah menonton. Jangan lupa like and subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.